Feria quarta infra hebdomadam vincésimant secundam per annum. Salvete sum Nelson Medina. Ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii secundum lucam. In illo tempore, surgens Iesus de sinagoga, introivid in domum Simonis. Socruz autem Simonis tenebat urmanya febri, et roga verunt illum pro ea, et stans super illam imperavit febri, et dimisit illam, et continuos urgens ministrabat illis. Cum sol autem occidiset, omnes qui abebant infirmos variis languoribus ducebant illos ad eum, ad ille singulis manus imponens curabat eos. Exibant autem demonia multis clamantia et dicentia, tu es filius Dei, et increpans non sine va de aloqui qui ipsum esse Christum facta autem die egressus iba in desertum locum et turbe requirebant eum et venerunt usque ad ipsum et detinebant illum ne dicedere dabeis cuibus ile ait et alis civitatibus oportet me evangelizare regnum Dei quia ideo mi susum Ed Erat predican sin sinagogis judeae. verbum Verbundomini. En aquel tiempo, al salir Jesús de la sinagoga, entró en casa de Simón. La suegra de Simón estaba con fiebre muy alta y le pidieron que hiciera algo por ella. Él de pie a su lado increpó a la fiebre y se le pasó. Ella levantándose enseguida se puso a servirles. Al ponerse el sol, los que tenían enfermos con el mal que fuera se los llevaban y él poniendo las manos sobre cada uno los iba curando. De muchos de ellos salían también demonios que gritaban, Tú eres el Hijo de Dios. Los increpaba y no les dejaba hablar porque sabían que Él era el Mesías. Al hacerse de día, salió a un lugar solitario. La gente lo andaba buscando. Dieron con él e intentaban retenerlo para que no se les fuese, pero él les dijo: También a los otros pueblos tengo que anunciarles el reino de Dios, para eso me han enviado. Y predicaba en las sinagogas de Judea. Palabra del Señor. Anastas de Apote sinagogues eis <laughs> e tenoikian simonos, pencerá de tus simonos en sinejomene Megalo, καί ερώτες αυτον περί αυτές, καί έπιστας επάνω αυτές επετίμεσεν το πυρετό, καί αφέκεν αυτέν, παρά χρέμα δε αναστάσα διεκόνε αυτοίς. Δύνοντος δε του χλίου, χαπάντες χωσοί έχουν ασθενούντας νόσοις ποικίλιαις, έγαγον αυτούς προς αυτον, ο δε χενίχε κάστο αυτόν τας χαίρας επιτιθέης, Εθεράπε ουέν Εξέρχετο δε καϊ δαϊμόνια από πολλών, κραουγάτσοντα καϊ λέγοντα ότι σου έι του Θεού. Καϊ επίτιμον, ου καιια αυτά άλλα ότι έδεισαν τον Χριστόν αυτόν έιναι. Ενωμένε δε χεμέρα, έξελθον επορεύεθε εις έρεμον τόπον, καϊ χοϊ όχλοι epetzetun auton, kai elthon heos autu, kai kateihon auton tu me poreues thai apauton. Hode eipen pros autus, hoti kai tais hetera is polesin thai me dei ten basileian tu theu, hoti epitu tu apestalen. Kai en kerison synagogas tes judaias, Hologos Duciriu. Dominus Boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius, et spiritus sanctus, amen. Opto vos bidere cito,